Il a suffi de quelques feuilles de menthe frôlées au passage dans le jardin pour que le passé redevienne présent. Souvenir de l'enfance, peuplé d'images colorées, de senteurs, de cris joyeux, chants d'oiseaux et bruits de cascades. Ô gouffre aimé des platanettes, piscine naturelle du village où nous avons tous appris à flotter puis nager sur l'eau, sous l'eau, en buvant quelquefois la tasse d'eau fraîche du Vernazobre. Le voile du temps se soulève. C'était hier. Et pourtant, tout est si clair, gravé à jamais dans le dossier bonheur de la mémoire. Le ruisseau coule à l'ombre des grands arbres. Odeur de poisson, rochers roses, vol de demoiselles dorées, bleu argenté ou rouge cuivré, petits goujons en rang serré, araignées d'eau, longues pattes, zigzagant en surface. Après une sieste imposée par les parents, vécue comme une punition par les enfants, l'heure libératrice arrive enfin. Maillot de bain enfilé, bouée gonflée autour de la taille, chapeau sur la tête, sandalettes plastiques aux pieds, achetées pour faire tout l'été, à la campagne comme à la rivière. Nous nous mettons en route, sous un soleil de plomb, impatients d'atteindre l'ombre des platanes imposants, de mettre un orteil et plus encore dans l'eau fraîche du gouffre. Dans le panier de maman, serviette, habit de rechange, aiguille et laine, tricot inséparable, et surtout le goûter pour enfants affamés après baignade. J'ai pris mon petit seau pour tétard et goujon, mon masque bleu pour explorer les fonds à 30 cm de la surface. Les jardins, aux odeurs de jardin, bordent le chemin. Une petite cascade, ici, qui répartit l'eau bénite pour la terre, scintille de 1000 feux au soleil et nous renseigne sur la température de l'eau. Super bonne. Froide, assurément. Mais rien n'arrête l'enfant déterminé plus que jamais après cette sieste interminable. Le parfum de la menthe chatouille délicieusement nos narines. L'odeur reconnaissable de la rivière, de mousse, de sous-bois et roches mouillées, ainsi que les bruits de chute de la grande cascade, cris et ploufs des enfants arrivent jusqu'à nous. L'excitation monte et nous accélérons le pas. Nous y sommes et nous ne sommes pas seuls. Et c'est très bien ainsi. Les superbes platanes déploient leurs racines, formant ainsi des creux, des bosses, bancs naturels pour s'asseoir. Bien installée, maman a sorti son tricot et bavarde avec d'autres mères, croisant elles aussi laine et aiguille. Nous filons vers le gouffre, intimidés au départ par tout ce monde déjà à l'aise dans l'eau. Se mouiller la nuque, les bras, entrer progressivement, s'habituer à la fraîcheur qui marbre la peau. Et puis, dans un élan de courage, s'abandonner à la rivière. La bouée assure, rassure, jusqu'au jour
ou glissant plus bas, elle m'emprisonne les jambes, me maintenant tête et torse sous l'eau. Je n'arrive plus à me relever et bats désespérément mains et bras pour tenter de remonter à la surface. Je vais me noyer. C'est du moins ce que je crois, ce que je ressens, au milieu de tout ce monde, parmi les rires et les cris joyeux, à cause d'une bouée censée me protéger. Un comble. Heureusement, un grand que l'on dit simple d'esprit m'aperçoit, comprend, me saisit et me remet d'aplomb. Personne n'a rien vu. Personne ne prend au sérieux mes paroles tremblantes. Sur le visage de Roger, un large sourire d'homme heureux, comme toujours. Reconnaissance infinie pour mon sauveur des platanettes. Fraîcheur, verdure, transparence, reflet, correspondance harmonieuse entre le ciel, l'ombre et la lumière dans les feuillages verts tendres, le miroir de l'eau où tout se répond, se reflète et se complète. Mouvement perpétuel de la rivière qui glisse sur les galets luisants, épouse la forme des rochers, se jette en cascade bruyante pour se promener plus loin, sereine, tranquille, bordée de mousse, de sous-bois odorants, lit de pervenche, boutons d'or, violette, monnaie de pape, chant des oiseaux, chant de la rivière qui nous enchante, nous, les enfants encore mouillés et grelottants, une serviette sur les épaules, le goûter à la main, si bon après la baignade, les yeux tournés vers les plus grands, en train de plonger dans le gouffre des platanettes. Cris, rires, fracas de la cascade, merveilleux souvenirs d'enfance, réveillés par quelques feuilles de menthe, frôlées au passage dans le jardin.